hari amashusho atariyo ahabwa abantu mu kibano cacu. Twifuje kubinegura biciye mu gakino twafashijwe n'urwaruka ruvuka hano mu gisagara ca Bujumbura. Bose hamwe ni indwi kandi bavuga ko ata n'umwe avuka mu Kamenge. Ariko umwe muri bo arabesha. Yobarinde. Bamutoye baca basangira agashimwe. Batamutoye agashimwe kabagwiwe wenyene. Nitwa Butoyi Alain nkaba dumu acteur. Nitwa Iteka Santa Nitia Bondiga na Chomura. Je nitwa Shimimana Don Fleury. Ndakunda la musique. Nitwa Kenguruka Clara. Nitwa Jean Hervé Mpundu asanzwe ndi umunyeshure. Nitwa Ndayize Ingrid Marie Madeleine. Aba nitwa Engineer Shadrack Ntakarutimana. Ingrid ashobora kuba yavukiye mu Kamenge mugabo akurira ahandi mugabo hari akantu nyene katigera gahera hari ukuntu nyene aravanga agaswahili mugabo akerekana yuko ari atariho yavukiye. Najewe Ingrid ndamufitiye kamakenga. Ingrid umuravye urashobora kuvuga ati umuhu bashobora kubukompara bivanye n'umuntu kati yakuriyemo kabona ati kungena cangamutse vraiment birafise ahantu byavuye. Rero Ingrid kungena ameze nagize aga confusion gatoyi gusa nubwo ntayisa 100% nyene ntaza ati niwe gusa nawene taza kubira. Bamundanje physique yanje acavuga ati cyaruhungu vraiment rwo mu Kamenge. Vraiment n'ingene ngana Mujama va mu Kamenge rasi. Uko babitoya suko. C'est pas ça, c'est pas comme ça. Ukunda kukiki. Turadialoga Pla wa. Jina wambie ko ngundi fari. Ifari. Va mu fari ni byose. Bon. Ifari. Hama. Uyu ni kushira mu Kamenge. Ibyo nkunda gufungura. Ari byatsi. Yo. Mara yiri spaghetti gusa. Umuceri wenyene. N'ibirayi. Wow. Ndakunda umuceri. Umuceri ujya wera. Hori wose mugabo tempota umuceri. Gari pira woni okera. Ni nyama kameme. Nawe werego. Kigori. Choki barabara. Choki barabara. Chadesi. Choki. Nyambiri. Choki barabara. Choki barabara. Aho se gusa choki. Aha ikatumvirize nervena. Hari kintu nakimwe kinani. Wana wizi turi. Ugase kudagusubira. Hari kintu ndagusubira. Akidufati. Ubugari. Oye chapati. Chapati. Urabizi Ujama na Kamenge ujama. Byo kwa restaurant. Oya Aya tari muhira none mu. Mira ibirayi n'ibiharage bivanze. Bitekeshije amamesa cyangwa amakoto. Amamesa. Canke bitanatetse. Nenda namateke. Ibigori bitokeje. C'est-à-dire ibitetse. Ibitetse. Ija wanga ibitetse. Je nanje ndanka imyungu. Nanje ndanka imyungu. Umusoma cyane cyane. Ikintu vraiment na supporta vraiment n'amavuta y'inka.
bampoye ngo kungena umuntu acangamutse, kungena umuntu avuga ibyo akunda, ibyo afungura, ibyo mfungura rero ibyo ntishobora kubihora umuntu kuko birashobora kuvana na kamere kiwiwe uko yakuze, rero ntibijyanye na kati gusa nyene ni ibyiyumviro bagize naho ubundi je bambeshe. Tubandanye. Ni iyihe evenement yakumartse ya mbere muri histoire du Burundi? Iyo uvuga ati evenement vraiment narayikunze, ça m'a marqué. Gusa evenement ntihajya n'igigisabo yagira yatanga ry'amande ya 424 tête de vache. Ni uyihe mustar mu Burundi ukunda kurusha abandi? On a dramatique. Dramatique. Muri histoire y'u Burundi mu bami batwaye n'uwawe wifuza kumera nkawe Nkawe. wumva nyine yakuryoheye bivanye n'ivyo yakoze byamuranga. Okay. Amevema yakumatse. Imwe. Okay, tuvuge nziza nabi. Nziza nabi. Naje mbini ijya kudeta bayamaze. Nziza. Ni gihe Burundi bubakanye sinzi ko hari muri kane cyangwa muri shane abantu bakubwira bose mu gisagara. Ouais. Ce qui m'a marqué beaucoup plus dans l'histoire du Burundi, c'est aussi 2015, muri décembre nyene, twari tuvyutse tuko turitegura, papa tubwiye twitegure kugira tujane kw'ishuri. Hama agomba sohoke acamubwira ati attends, ntiyagomba sohoke ahubwo umukozi bari bamutuma kw'ibotike kugura umukate. Baca musubiza inyuma tibaranyankiye ko ngura umukate. Cavuga ati none turirirwa inzara. Le hic dans tout ça nuko no gusuma ntiyagiye gusuma. Donc twaraye inzara warafise amakoto yacisha iruhande ya clôture, bon hejuru ya clôture akayaha ubundi. Umunsi narashoboye kunywa isosi y'itomati. Isosi y'itomati itagira igitunguru. L'événement qui m'a plus marqué dans le côté positif, Francine yosaba asubira gutsinda après une longue période yari yasuspense gusubira kuja kwiruka. Elle a dit, après avoir gagné, qu'elle s'est préparée pendant tout ce temps, que c'est le résultat. Il y a effort et guidé. On peut y préparer au grâce de Dieu. Abanyakamenge ngo batera inkuru ngo baracangamutse gufungura urumva na physique ngo umva ngo baba bakomeye no kuvuga ngo igiswahili ngo kubera nako ndapanga agaswahili ibintu nk'ivyo baca bambwira ngo baca barankuramo muri je kweri. Bose bahurije hamwe uwuvuka mu Kamenge ari mu bamaze gusohoka baratanga n'igituma. Igituma ari mu bo ba mbere twasohoye, naravye imyitwarire yabo, kungene bayaga n'ivyo bakunda. Igituma nibaza yuko biba yasohotse bivanye n'itwagiye turavugana ibintu nakunda gufungura iki. Rero abantu bo mu Kamenge barafise ukuntu
bubahuka n'abantu usanga bugurutse bacangamutse. Rero jewe abo nashoboye kugenda ndandika nuko nabonye bari abantu bugurutse, hama abo nabo nashize ku ruhande nuko nabonye batari bugurutse par rapport yabo nashize hanze. Nuko muri bo bose bafise comportement zimwe muzo twaravye zibaranga yuko nyene bava mu Kamenge. Uwavuka mu Kamenge yari Shadrack batazira mbino. Naho bamutoye mu ntango biragaragara ko bakekeranya, kuko uko urukino rwabandanya baguma bakurakuranamwo bikagaragaza ko ishusho y'umuntu atari yo gufatirako, umuntu yoba yihenze.